Siko, Bang. Iko rumah Pak Desa kah? Iyo, Cik, iko rumah Apak dari tadi kah? Ndak ado doh lai. Cek, Bang. Dia pikir ini. Ini rumah Bapak Desa satu. Ini dia tulisan. Hah? Oh, iyo, siko mah. Buka pukul 18 sampai pukul 5 subuh. Nah, iko kat mano? Iko untuak, eh. Masuak awak deh. Iko bawa PKKN ko, bawa awak kah? Iko perlengkapan KKN, kamera, gimbal. Ndak usah lah saling muik. Ko ah, sih. Ini ada kulkas, ada kompor gas, ada spring bed. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sia tu? Iko ampek Pak Desa kah? Iyo. Ko ah dari kami-kami. Masuaklah. Dari ma ko? Ko a ko, tolong tas latakan buah mah. Ndak bataratik. Kami dari Universiti Ilmu Bagus mau apa tempat ini KKN apa? Apakah Ndak bisa agak luruih-luruih mecek tek, Bang. Bisa, bisa. Tu a tu? Kami dari apa? Kami dari mahasiswa. Lah kambiang lo baliak. Aja ni awak ko manusia, kecek kambiang. Nyo aneh kecek itu. Bah, bah, ya, sebenarnya, bah. Jaleh kecek. Baru sampai ka kambiang carito, bah, aja. Ambo ndak ka jua kambiang doh. Karena kambiang yo, yo banyak balakang. Ndak gitu, Pak. Ah, maaf, ya. Ko a, kedatangan kami-kami ko kamari ingin mengadakan KKN. Ya. Oh, ko mahasiswa ko? Mahasiswa. Oh, cilapuk barangin ni. Kecek ambo kok warga subalah nan ka manyerang ambo lo baliak. Kayak bantuak tahun dulu. Nagari ko kan gilo ka parang siko. Tu, dek parang tahun, satahun lewat tu 18 urang mati nah. Ah, itu. Bapak tidak mati. Ah, anu kecek ni. Apak lai masih hiduik, eh? Oh, lai, lai. Oh, lo ya, itu awak kecek ni. Dek tu kami dek dapek kaba kan, dek penuh perseteruan di kampuang ko. Kami ingin, namo ah. Oh, kerja, kerja nyata. Ah, kerja nyata di situ. Artinya, nan intinyo ka KKN. Ka KKN di kampuang, di kampuang desa, iyo, Desa Sati ko. Iko Desa Sati. Kebetulan ambo sendiri jadi kepala desa. Lah. Mangkonyo kami kamari. Oh, tu ko awak sia namo? Awak Godok Aja. Godok Aja. Awak? Sani. Sani. Bayang Sani nan di pesisir, ya? Ah, dakek situ. Dakek bana situ, ya? Dakek, dakek Desa Siampang. Nah. Awak dari ma? Saya dari apa? Dari luar negeri. Oh, pertukaran mahasiswa. Ah, dari mahasiswa. Oh, pertukaran mahasiswa. Dari ma negara? Oh, dari negara Lazi. Oh, Lazi. Ya, gilo, ya. Dari Lazi ke gilo? Itu crazy. Ah, tu crazy, ya? Iya, iya. Dari ma? Samo. Samo? Samo. Samo. Satu kampus, kampus terbatas. Terbatas. Jadi, mukasuik kamari ka KKN. Ka KKN. Ah, ya, kalau jaleh, dari tadi lah mangecek. Hah? Ko a namo apo lah? Iko sumber inspirasi ambo. Nah. Ah, ko gadak dalua, talua itiak, anso, talua gajah, cukuik lah muko sado. Ampek batang sahari. Oh, isap main, ah? Oh, main isap. Biaso ndak nampak juo, eh? Goib, eh. Oh, samo jo apo ko, ah? Vape, vape. Vape, ah. Vape. Oh. Samo jo vape. Oh, iko mah, kami ingin mananyo, syarat-syarat kami ingin KKN di siko ko, di kampuang amak ko, nan. Oh, betul. Ya, di segi namo sajo ko Desa Satu. Nah, jadi memang ado beberapo hal yang harus kito patuhi dan harus kito turuti KKN di tampek awak. Ado beberapo persyaratan, ado daerah-daerah yang ndak buliah dipijak, ndak buliah ditampuah, dan harus hati-hati. Baa tu, Pak? Baa ndak buliah dipijak, Pak? Iyo, baa ndak buliah? Sabab nagari ko kan dulu penduduk nagari ko 775.000 rupiah. Eh, orang. Urang. Urang. Nah, jadi sajak ado mulai KKN tahun 1963, sajak 63, itu sado nan kalua KKN di nagari awak, Pak, ko. Ado nan mati sajo bagai, kadang KKN. Nah, ado nan gantuang diri sajo bagai. Sadang di kamar kos, tampeknyo tingga. Ado nan galak-galak sarang sajo bagai. Nah, ado nan satiok basarobok jo masyarakat, nyantuak kapalo ka dindiang, mati sakali. Jadi harus hati-hati, Wak. Sasuai jo namo desa ko, Desa Sati. Ah, pantangan siko. Nah, partamo ndak buliah awak sombong. Nah, panyapo awak jo warga masyarakat. Lai ka batang kayu awak lewat, batang kayu sabalah awak, sapo batang kayu. Hah? Nah. Berarti Bapak tinggal sendiri di sini? Ambo kebetulan dulu masih ado staf ambo di kantua. Kebetulan ndak ado lah, dulunyo tengkorak lai ambo gantuang siko. Itu foto dia? Iko foto salah. Ko kenang-kenangan ambo yo sekitar sumur dulu ko bendahara di siko. Kebetulannya sadang duduak tu matinyo. Dia duduk and Duduak tu tabaliak samo tu. Oh, oke, oke. Saya pikir tidak jadi KKN di sini. Takuik mah. Eh, ndak marah. Nah, tetap sajo KKN. Nah, tetap sajo KKN. Kalau yang mahasiswa-mahasiswa yang lamo tu KKN siko, inyo tu ndak mandanga nasihat ambo. Nah, nan pantiang apo tu, jan sombong-sombong awak. Lai ka kuciang, lai ka anjiang, tumbuah-tumbuahan ndak ka urang sajo, manyapo awak. Nah. Bah? Elvi, ambiak aia lah. Santai ya. Ya, ya, ya. Ndak minum ni. Oh. Ya. Bagaimana kalau kita tidak pindah tempat ke sana? Orang rumah Pak Elvi Kuntila. Lah, belakang. Yang tadi itu siapa, Pak? Itu istri ya, Pak. Elvi Kuntila. Hah? Kepanjangannyo Elvi Kuntilanak. Kebetulan, ambo baranak barampek, ado Widya Genderuwo, Upit Siampa, kemudian Joni Alwakita. Kemudian nan kaampek, nah, iko Upiak Dunan. Nan kaampek ko lah mati kaampek-ampek. Innalillahi. Jadi, tingga apak surang sajo, Rai. Nah, keluarga apak sadonyo sama, rumpuik apak surang. Keluarga awak lah banyak nan bi mati dan kemudian banyak yang pindah. Tu nan kami heran lo, baa kok apak se nan tingga siko lai, Iya. urang lain. Ya, kalau ado yang KKN ka daerah apak, itulah yang jadi kawan apak. Nah, ado KKN kamari, itu makonyo apak tekenan bana. Lah, nah, pantangan tadi. Panyapo awak, elok-elok awak masuak kampuang ko, namo kampuang ko Kampuang Sati atau Desa Sati. Ndak usah. Nah. Eh, jan ndak usah, tetap sajo. Nah, ndak usah. Awak cubo lah. Iya. Desa lain tu. Kok sempat pulang, ndak sempat, ndak usah. Ndak jadi KKN siko lah. Atau setiap suduik tu, tu lah tu, anak jibili, anak setan. Pokoknyo salamo KKN di desa apak ko, nah, a yang basarobok, a yang basuo, yang pantangnyo tadi kan lah apak kecek. Nah, kalau ado juo terjadi hal-hal apo lai, mangadu se ka apak. Baliak ka apak baliak. Tapi lai aman yo, Pak? Aman, Pak, ya. Apak jo manolongan. Apak siko duduak ah. Apak lo kapalo desa. Ragu juo jo apak lah. Nah, kini jalanilah dulu. Ah, aktivitas yang dari kampus, jalanilah di desa apak ko, lah. Pokok yang tadi ndak buliah angkuh, sombong, dan Regimen Agung. Namo awak masuak ka daerah urang. Iya, iya. Panyapo. Ko di balakang ko, sampai Sati sasado, Pak. Tapi kalau lah elok-elok awak ndak, Pak. Nah. Tempat wisata ada sih. Ado banyak tempat wisata siko. Wisata Gandaruo namo di balakang ko. Wisata kuburan ko di ateh ko. Wisata Bukik Api. Wisata gantuang diri, tu di ujuang. Banyak siko tempat wisata. Bia apak bisuak apak antaan ko. Cukuik lah. Cukuik lah. Ndak batua, Pak. Kami carilah tampek nan agak tenda kami lu. Ah, perkemahan lu. Itulah, carilah di ma ka tingga, di ma ka lalok. Iyo. Nah. Beko kalau ado apo-apo, beko bisa sajo kami mangadu kamari ka Pak. Bisa, bisa. Nomor telepon Apak minta se ka anak Jubili balakang. Nah. Ndak minum aia dulu? Ndak usah lah, ndak usah. Nah, ndak usah. Nah. Iyo lah bisa, Mister Jones, ndak lah. Bisa, kan bikin seperti ini. Eh, bana lah. Ah, dek, tenda nak tu lah, jadi itu lah, nak. Tinggi-tinggi iko tenda, ya. Aha, oh ya. Ada seperti ini. Atau Macam tu kan, Dok? Itulah, oh. Di mana tenda dia? Mister Jones bisa. Saya bisa. Oh, seperti ini. Eh, bisa ka bisa sih. Bisa tidur di bawah ini. Ini dikembangkan aja lah ke atas, ini ya. Dikembangkan, aha. Ah, dikembangkan aja lah. Tapi saya tidak tahu pakai apa ini. Ah, lah. Tidak ada urang lah nan pandai manenda, tapi anak pramuka lah mah. Dulu lah, bisa ado dulu, tapi lah lupo caro yang gua. Ingat-ingat. Ah, lupo. Bisa ko. Tapi nak bali iko dulu ya. Ada seperti ini. Ya, kok merinding tadi ya? Kamu pegang over here. Aha. Kamu pegang satu. Aha. And kamu pegang satu. Ya. Saya pegang, and semuanya duduk. Aha. And tutup. Aha, kita sudah dalam tenda. Wah, yo ni ko lu, ah. Oke, sekarang kita tidur. Bodoh-bodoh ni. Aha, ya. Saya pi. Terus ini di mana lo? Kenapa cuma bertiga? Sana di mana? Perasaan ni ado yang ndak mandiko urang pasang tenda biaso tu lah. Ndak iyo mandiko, Mak. Iko lantai. Ayo, Mister Jos. Ah. Lalok situ dulu. Ah, oke. Om sinan. Ya. Om sinan. Masuak dalam. Aha. Sini. Masuak dalam. Ambo duduk di sini. Oke. Ah, kita dalam tenda lagi. Ah, sekarang kita sudah dalam tenda. Ah, yo, mandiko dulu kalau ndak salah deh, Mbok. Right? Alright. Aha, ya. Tu pacin tu mandiko terus. Ya, kamu pegang and kita tidur. Ya. And dia pegang, kita tidur. Ah, ganti-gantian. Rundu awak mamancing ko gitu ah. Siang kamu pegang, malam dia pegang. Ah. Kita tidur. Asalnya nak beli. Iyo, dia seperti ini. Seperti ini. Nah, lok lai. Lah banyak kecek lai. Neh, sampai bilo ka dipacik-pacik mandiko? Kita KKN di sini 4 bulan. Ah. Dia pegang 1 bulan, and dia pegang 1 bulan, kamu pegang 1 bulan. 1 bulan? Aha. Mandiko? Ya, jadi apa-apa sambil olahraga. Iya, olahraga. Ah, lok lah, hari lah malam. Allah, pulang aja lah saya ni leh. Kamu bawa pulang. Tidur dulu. Nah, satu kelompok aja kami. Iyo, manyasah lah ni masuk kelompok kalian lah. Oh, laki-laki ndak ado yang pandai masang tenda tu. Aduh, mandiko, 4 bulan ka mandiko. Alah, di siko horor. Lok lai, lok lai. Eh, bunyi tu. Danga, eh, tadanga. Eh, minta 1000, takuik Sani, ah. Aduh, ya, aduh. Tu koncek-koncek baranang, ah. Ya, tu. Caliak lah, dak, caliak lah. Cubo caliak lu. Biko yo disondok di babi ko, tenda. Jan salah, nyo nak elok-elok dicaliak deh. Weh, pagi dah. Pagi, pagi, pagi. Ya. Sani, mah? Hah? Sani? Tidak tahu. Hah? Mah? Assalamualaikum. Salam. Pak. Ah, masuaklah. Baa, lai lamak KKN ko? Tarompa kami hilang. Tarompa hilang. Ah, dia baju hilang. And kamu siapa hilang? Kawan kami hilang, Pak. Ha. Yang cewek patang, Pak. Yo. Oh, patang barampek, ya? Yo. Yo. Oh, hilang sorang? Yo. Dia mah buat santai se, Pak, kah? Itu lari-larian hantu. Nah. Lari-larian hantu ka puncak Gunuang Talang. Tu baa caro lai, Pak? Tu baa caro lai? Yo, sadiolah saji-sajian untuak maimbau baliak. Yo, sajian, eh. Paru-paru baruak diambiak bibik-bibik. Lambuang gajah diambiak bibik-bibik. Daun tulak-tulak sumpah, lundi malantai batu, enggu, kamayan. Nah, tu aia lauik merah nan di Australia. Itu tigo ember ambiak. Ada di minimarket. Malu ado itu di minimarket. Hah? Atau apa, di warung-warung terdekat? Gajah, harimau, aia lauik Australia, tu ado di minimarket. Tapi baa solusi yang rancak tu, Pak? Bisa Pak bantu. Ah, sadiolah pitih, ya. Ganti sajo pitih. Bisa, Pak? Ya, tong damai sajo, Pak. Ah, saya punya credit card. Ah, dia bisa akses. Ma bisa siko credit card? Siko bank ndak ado, bank. Bank hantu lah kamu tu. Bank gandaruwo. Ndak bisa manusia maambiak. Itu yang ini berapa, Pak? 14 ameh. Ndak. Paru-paru rimau tu sia tu sakilo tu 7 ameh. Kena ni gajah tu, aia lauik nan di Australia tu, baa lo manjapuik, eh. Ka sia lo ka dikirim, di ma lo pos, eh. Tu 3 ameh tu, manjapuik aia lauik tu. Bisa utang tu. Utang? Ndak lo cukuik pitih lah. Tu Pak kecek, di nagari awak ko aneh-aneh. Ado sarupo hantu, ke? Banyak. Tu Pak kecek, kan? Onti-onti apak tu, ke? Bantuak apak. Pak, kami KKN tu ndak banyak bawa pitih, Pak. Yo, barado se dulu, lah. Bisuak pagi kiro cukuik, kan? Tapi kawan nak baliak jo nan ilang tu, yo? Iyo, Pak. Nah, tu Pak panggia namonyo. Tu, Pak. Nanti ongkos kami. Ka main-main jo, Pak. Ndak baliak kawan. Jadi, beko baa, Pak, langkah salanjutnyo, Pak, kawan awak tu, Pak? Kawan tu? Dulu kami, Pak. Itulah urusan Apak. Nah, urusan Apak. Asisten Apak di balakang ko ado kuntilanak. Nah, tu beko Pak suruah manjapuik. Berarti kami pulang se dulu, atau baa? Yo, pulang se dulu. Nah, tunggu perkembangan selanjutnya. Kami ka tenda dulu, Pak. Nah, jadi bisuak tambahan itu jan lupo, nah. Cukuik, ya, nan kurang sabanta. Alah, pulang lah capek, pulang lah capek. Pulang lah capek. Itulah tibo namo, ah. Kalian jo lah. Tak ada, ha? Sani ya. Tu lain dak ilang dah. Tu pitih ado. Duit kita bagaimana? Elvi! Elvi! Nah. Wah, iyo lah. Ah, iyolah. Kalau lamo awak bisnis KKN ko. Iyo, iyo, iyo. Assalamualaikum. Salam. Sia tu? Ko ah, kami, kami. Masuaklah. Iko dah ka awak ni, ya. Pak Desa. Pak Desa. Wah, nan babau. Wah. Ba, a mukasuik? Kami ko ingin apo? KKN di nagari. Sekejap, sekejap lah. Kat nah lah. Baru datang tempat ini and baru KKN. Kat nah. Kat bang. Kalau banyak. Aja ni awak ko manusia. Nyo aneh kecek dia tu ah. Bah, bah, ya, sabananyo, bah. Bah, sampai ka kambiang carito, bah, aja. Ambo dak ka jua kambiang doh. Karano kambiang yo banyak balakang. Ndak gitu, Pak. Tapi tu, tapi dia lupa, Pak. Tapi dia lupa. Tu dia lupa. Oke, bunga kamari. Pas malah kamari dia lepek kah? Tambah salah, tambah salah. Kita kan kamera kan, Jadi harus hati-hati, Wak. Sasuai jo namo desa ko, Desa Sakti. Ah, pantangannyo KKN siko ndak buliah sombong. Pambawaan ceramah lah kan. Oke, bro. Cut, bang. Bila iyo masuk. Ah, banyak kesurupan. Namo kito sapi bagai. Kadang sarang duduak tu lalu tu. Masih sapi. Nah. Duduak lalu aja. Oke, bro. Oke. Korang rumah Pak Elvi Kuntilan. Lah, balakang. Kami baranak barampek, Gandaruo, Siampa. Tengah jalan, keluarga setan tu. Pakai Ani Gondoruo. Ada nama asli. Yang tadi tu sia tu, Pak? Ah, itu istri Apak yang nomor 7. Elvi Kuntilanak. Hah? Kebetulan kami baranak barampek. Nah, ado Widya Gandaruo. Siapa ya? Widya Gandaruo. Payah. Widya. Widya Gandaruo. Kan sebenarnya kalau lanjut saya masalah backup masih tu. Backup masih tu. Lanjut saya orang, ah, lanjut saya. Jadi, Bro, saya ni lah, sesi lain lah, lah, lanjut saya. Nah. Eh, jangan, ndak usah, tetap. Nah, ndak usah. Buat cukup. Iya. Desa lain tu. Kok sempat pulang, ndak sempat, ndak usah. Ndak jadi KKN ko lah. Tu lah ado nan manunggu. Nyo pasu nan kalau kan. Macam itu. Gila, capek. Jadi KKN. Nah, siko KKN 4 bulan lamo. Awak lah nyongsong lah kamari. Mana cedek tadi gojek? Jak jawek tu, Mas. Nanti ni. Ini sampai audio, ya. Gojek alam gaib, aduh, je. Lu kok kalau ado jo, kok ka telepon kok. Di daerah tu ndak jan. Lah, nomor telepon ado. Kok ka telepon kok. Ini kan sinyal tak ada. Apak tibuan sinyal. Wah, tu laju Telkomsel. Payah lah, Bang. Mungkin lebih kuat sinyal. Karina tiap hari nak nyuruh kayak gitu. Untuk manggil hujan saja. Di bawah hujan. Bisa kah bisa ya tadi nak pasang tu? Seperti ini. Kamu bikin satu seperti ini juga. Satu. Dan kita masuk ke luar. Untuk bikin sendiri. Ah, kita sudah dalam sendang. Yo, deko. Yo, deko je. Iyo, sajadian, eh. Paru-paru harimau diambiak iduik-iduik. Kita murah jadi harimau. Bang, kalau jadi harimau. Ya. Tulak-tulak sumpah, lundi malantai batu, enggu, kamayan. Nah, tu aia lauik merah nan di Australia. Itu tigo ember ambiak. Ada di minimarket. Mantap kan? Tidak, tidak, tidak. Kan dah kafe, kafe lah. Ini sorong kan? Tidak, tidak nampak dah. Oh, tidak nampak. Bagi kan, sudah salah. Tadi ada di minimarket, sah? Atau apak saya mencari? Ini bisa, Pak. Atau macam itulah. Oh, ambo main angka piti tu. Cubo main angka piti. Iyo, itu damai se. Oh, damai se. Katong damai se, bah. Lemo damai. Oke. Kena tilang. Oke. Itu baka kami ka mancari. Roll, roll, action.